Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June ni 27 Zarhteni Baibal Thiang relnak Lamkaltu a ngan pahnih, a hme pahnih, 10 in 14, 18 in 19 tiang. A biatlangpi Thiang Thlarau a rung ṭum. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhatte ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Frizia ram hna, Pamfilia ram hna, Izipt ram hna le Libia ram chung i a ummi Sairin khuapawng ram hna in a rami kan si. Cun a cheu cu Rom khua in a rami kan si. Judah mi kan si ah, Judah phun aa hrawmmi Jentail mi kan si ah, cun a cheu cu Krit tikulh le Arabia ram in a rami kan si fawn. Asinain Pathian nih thil lianngan a tuahmi hna kha an chim tikah an chimmi cu kan holh in an chim tiin kan thei cio hna, tiah an ti. Khuaruahhar le lungar in mah hihi a sullam zeidah a si hnga tiah pakhat le pakhat an i hal lengmang. Sihmanhsehlaw midang nih cun an nihsawh hna i, Hi hna hi zu an ri, tiah an ti hna. Khi tikah Peter cu lamkaltu 11 hna he khan a hung dir i aw thang ngaiin a thawh hna i, Ka phunhawi Judah mi hna le Jerusalem khua ah a ummi vialte hna, hiti-in thil a hung ummi sullam hi zeidah a si tiah kan chimmi hna hi ṭha tein ngai tuah u. A si, ka salnu hna le ka salpa hna cung hmanh ah khan cu ni ah cun ka thlarau kha ka bun lai i bia an chim lai. Cunglei van ah khin khuaruahharmi thil ka tuah hna lai i tanglei vawlei ah hin hmelchunhnak ka umter hna lai. Thisen le mei le a chahmi meikhu an si lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pariat a hme panga in 17 tiang. Jesuh cu Kafarnaum khua i a va luh ah khan Rom ralbawi pakhat nih a rak don i, Bawipa, ka sinumpa cu a zaw i inn ah a ril ko. A cawl zong a cawlcang kho lo i a zual ngaingai ko, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ka ra lai i ka damter lai, tiah a ti. Ralbawipa nih cun, Aa, Bawipa, si hlah, nang ka inn i rat dingah hin kaa tlak lo. Nawl he pe law ka sinumpa cu a dam ko lai. Zeizong ka cunglei bawi nawl tangin a ummi ka si i ka tang zongah ralkap an um ve. Pakhat cu kal ka ti i a kal ve ko. Cun a dang pakhat cu ra ka ti i a ra ve ko. Cun ka sal cu hihi tuah ka ti i a tuah ve ko, tiah a leh. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah a khuaruah a har i a zulmi mizapi hna cu, Hi pa bantukin zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo. Hihi va philh hlah u. Nichuahlei le nitlaklei in mi tampi an ra te lai i vancung pennak cungah cun rawl danghnak cabuai ah Abraham le Isak le Jakob hna he tiah an ṭhu ti lai. Sihmanhsehlaw vancung pennak cung i a um ding a simi hna tu kha cu khualeng muihnak ah hlonh an si lai i cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih ralbawipa cu a thawh i, Inn ah va ṭin law na zumhmi cu tuahpiak na si lai, tiah a ti. Cun ralbawi sal cu cu caan hrimhrim ah cun a rak dam. Jesuh cu Peter inn ah khan a va kal i Peter nupinu cu a rak zaw i ihkhun ah khan a rak il ko. A kut hna a vun tong i a taklin cu a dai i a tho i annih kha a bultawl hna. Zanlei sang a si tikah khuavang ngeimi tampi kha Jesuh sinah cun an ratpi hna. Bia kaa khat in thlarau ṭhalo kha a ṭhawl hna i a zawmi vialte kha a damter hna. Hi a tuahmi hi profet Isaiah nih amah hrimhrim nih kan zawtnak kha a phorh i kan damlonak kha a kalpi tiin a rak chimmi tlinternak caah khan a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Cucaahcun maw unau bia pakhat kan hal hna lai. Ram ṭha le ram nuam na phak hnu in lunglawmnak le hnangamnak taktak hi na hmu cang maw? Thlacam in ruat ṭhan hmanh. Jesuh Khrih he na hman ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe khotu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Maw ram lian um ka miphun hawi chaw in rum ṭung nun sifak hna ei thawi ṭung chung pil kho lo lei hel ram nun nan hmang sual maw? Sui le ngun le chaw le va run inn ah an na chuahpi ko. Asi le rosung biafa le te khuazei ah dah an um kun na thlau in na philh hna maw? Na inn chung khar chet ṭhan tuah. Jesuh Khrih he na hman ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe khotu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Mission kan ti mi hi unau lamhlapi ṭuan khi si lo. Midang thlarau na tlaih lio ah sungkhar thlarau kan sung sual lai. Zumh awk a tlakmi David tuukhal ṭha nun kha cawng in sahrang ka a phan ciami u a nau. Kan fanu le fapa khi chanchuah ding rian hmaithlak in ni le caan hmang cang usih. Jesuh Khrih he na hman ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe khotu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Judah tlangval pali hna le Joseph zomi phun dang ram ah Bawipa an cung ah ai lawm ca cung sangpi ah hlor in an um. Rumnak kan timi hna le lawmhnak kan timi hna hi kan Pathian kut ah pei an um a cu. Amah atu lawmter ko tluang le miphun dang ram ah cawi in a kan hlawt ko lai. Jesuh Khrih he na hman ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe khotu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Jesuh Khrih he na hman ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe khotu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Van Jerusalem a hluan. Khrihfa nunnak lamthluan. Hlanlio i biaknak karhter rianṭuantu hna cu ramleng ramsing uknak peng lei ah pumpek in an rak kal. Khi ukchung peng hna ah a ummi mising hna i an holh le nunphung hna kha dikthliar hlathlai in an rak cawn. Thinlung teirial le teimak in fakpi in an rak i zuam. Mah ukchung peng le ram chungah a ummi mi tampi hna kha bawmhchanh khawh ding a herh lai an timi ngandamnak fimnak, thlaici cin ning fimnak, saṭil zuatkhalhnak fimnak hna kha an rak cawn cia cang. Biakinn ah phungchim pah in ngandamnak fimnak kong zong an chimh chih hna. Ramleng biaknak karhter ding caah a kakip in tling cikcek ding timhtuahnak an rak ngei hna. Khuate hna ah a kenkip in an i chawh pah in thianhlimnak kong kha cawnpiak buin ruahnak an cheuh hna. Khi bantukin zeizong ah dawtnak kha hmaifonter in biaknak an rak karhter. Voikhat ah lothlopa pakhat cu lo a kalnak ah hling nih a rak chunh i a hma cu a ngan ngaingai. A kepha chungah thukpi in a pil caah hling chunhnak hma nih a runh i aa zawt phah. Khi chan lioah khuate mi hna nih sizung sikhan hna bochan awk an rak thei lo. Kan bochan lai an ti tik zongah khuapi lei kal a hauh caah an si kho lo. Cu tikah khuate lawngah an theih balmi ningcang in an rak i thlop. Cu a hma cu biaknak karhtertu siangbawi pakhat nih a rak thloppiak. Asinain khi bantuk hma phun thlop cu a fawi lo. A hma a thuk biknak tiang sithuh sironh ding cu a har. A hma kha a ṭawlpiak zongah a chung tiang ṭawl ding cu i ralrin ngai a hau. Cuti a si lo ahcun lenglei hmakua a pit lai i hmachung a sem lai i vanchiat ahcun a nunnak hmanh ṭihnung a si kha siangbawipa nih ṭha tein a theih. Cuticun a kephak in a fengbo tiang tisa tilum ah cia in ka thianh lai ti zongah cuaihrai nganpi a herh cang. Annih chan ah khi bantuk hrai cu khoika hmanh ah hmuh khawh a rak si lo. Cu tikah siangbawipa cu amah cabuai tang i a hmanmi cuaihrai chungah tisa a rawn i a ke kha ciah ding a timhtuah. Lothlopa cu a lau, zeicahtiah siangbawipa nih a hman liomi cuaihrai chung a ke chiah ding cu a ngamh hrimhrim lo. Siangbawipa nih, Na kut naa ṭawl zongah na ke naa ṭawl zongah ti he vun ṭawl ṭhan ahcun an thiang ṭhan ko si lo mei? A har lo. A biapimi cu na ke hmachung i nawncek bantuk a hnai a chuah kha a biapi. Ralṭha tein ciah ko tiah voi tampi a lemsawi hnuah ngamh lo buin a ke kha tisa ah a ciah i a hma cu a rak dam. Hi thil sining kan zoh tikah biaknak karhter siangbawi hna i dawtnak an ngeih ning hi zeitluk in dah a ngan ti kha kan hmuh. Cu pinah India ram dihlak kha dawtnak huham in khuhchilh in a rak ukmi Mother Teresa zong kan theih cio ko lai. Mother Teresa pumpak kha chim lo, amah i a ngan tukmi zaangfahnak rian ah rianṭuan ve in a nunnak kha biaknak rikhiah chungah aa pe ṭhanmi sister no hna hmanh nih an i zohchunh ding a dih kho lo. Mother Teresa a thih tikah kum upa, patar pitar thawk in ngakchia tiang an rak ṭap. A ruak vui lioah ram hruaitu president hna thawk in halvak tiang, phun sangmi hna thawk in phun niam michia tiang, mirum hna thawk in misifak tiang nih upatnak an rak pek. Khrihfa biaknak khat le khat chim lo, Buddhist, Muslim le Islam hna zong nih an biaknak phung ning cio in thlacampiaknak an rak tuah. A thianghlim i a nganmi dawtnak cu ramri a ngei lo, vawlei ah a karh khawh ti kha a fianter. Tuchan ah teihpan fimnak i thilri muisam hmuhnak hna kha a thuatthuat than in aupinak ruangah biaknak lei thinlung khumhnak a ziam bantukin a um. Cucaah kannih Catholic Khrihfa hna caah Zarhpe ni fate biakinn kal, thlacamnak hlasak menmen in Pathian thluachuah ka hmu lai tiah na ruat maw? Hlanlio ah Khrihfa thil timi paralṭha hna cu nu le pa, rualchan cingla he aa hlatnak ramleng ramdang tiang an rak kal i muihnak kha an rak ceuter. Hnokcen cunnak kha an rak fianter. Nihin Khrihfa hna cu mah pumpak hrimhrim rit hai si tawnghtham lonak menmen in ṭuanvo ka tlinh tiah na ruat maw? Phekah lo men in Pathian thluachuah naa ruahchan maw? Lamhlat ramleng ramdang cu chim lo, mah chuahkehnak vawlei kha upat in a hram santer ding zeitluk tiang in na tuahpiak. Na nu le na pa na rualchan na cingla, Hawikom hna he pehtlai in Pathian bia nawlbia a pemi ṭuanvo hna kha zeitluk tiang na phorh i na lim cang tiin a nung liomi Khrihfa kan nunnak lamthluan kha zohfel ṭhan hna u sih. Tuchan ahcun ngandamnak le kong he pehtlai in tikhal kuan chung chia a ṭha lomi eidin hna kong kan rak chim lai. Tikhal kuang yikhei-teta timi cu eiding hna kha saupi ṭhut lo dingah a kan kilvenpiaktu tiah mi tampi nih theimi a si. Cucaah zei thil ei le ding kan cawh ti paoh ah yikhei kuang ah san kan hman tawn. Eiding le thiamsan hna nih yikhei kuan chungah saupi chiah a ṭha lomi an hmuh tiah an ti. Hi kuang nih eiding cheukhat kha saupi ngut lo dingin a tuahmi an um an ti. Coffee tibantuk kha yikhei kuang ah kan san sual ahcun a dang eiding hna zong an rim a chiahter dih ve ti a si. Kha chunsen zong cu kuang chung kan chiah ahcun a dang an thawtnak a hrawh an ti. Cucaah yikhei kuang chung chiah lo ding eiding phun kua kan vun ṭial lai. Phunkhatnak pawnghuh chanreu. Pawnghuh kha thli a hmuh lonak yikhei kuang chungah kan chiah ahcun a rauhhlan ah a carh colh. Sopi chiah duh ahcun cacuai in tawm in a dai i a ronak ah chiah ding a si. Phunhnihnak, kha chunsen catuni. Piah cu thli a lut chuah ah a ṭha nak lawngah chiah ah a ṭha. Tlawmpal a muihnak ah na chiah lai. Phunthumnak kha chunran, catunpyu. A ro i thli a luchuah a ṭhatnak hmun ah na chiah lai. Yikhe kuang chung na chiah zongah amah nin a si peng ko lai. Phunlinak thawpathei. Yikhe kuang a kit dah nih thawpathei zei a tuah kho hlei lo. Hmin zezaw seh ti na duh ṭun lo ahcun ca na bawm chungah tuam in na chiah lai. Hmin zezaw seh ti na duh ahcun sen chung ban hla pawngah na chiah lai. Phun nganak khayanchin thei, kawlhang thei, a ki deuhdeuh khayanchin thei, a thawtnak a rawh chinchin. A thaw bik khayanchin ei duh ahcun a khan chungte ah khan chiah ko. Phunrutnak khuaihliti, a ṭhut kho lomi eidin hna ah khuailiti ah aa tel ve. Can sau a rau deuh, a ṭha deuh i vitamin a ṭhawng chinchinmi a si. Cucaah chiah a hau lo. Phun sarihnak keihmuh cream a tam tukmi keih chanreu a si lo paoh ahcun zei bantuk keih hmanh yikhe kuang chung chiah a herh lo. Dur sawhsawh ah chiah in saupi a ngut ko. Tawnzut, phayeti, tawnzut kha yikhe kuang chungah a pum ning in chiah a hau lo. Cheu ciami tu cu plastic chat hnawm in tuam asiloah khe in tuam chiah ahcun a ṭha. Phun kuanak coffee. Coffee zong thli a lut lomi dur in a khan ah chiah khawh a si. Yikhe kuang chungah na chiah ahcun eiding dang a thawtnak ring kha a dawhpiak dih hna lai. Rangaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chin miphun chungah peng le tlang min dal hnihnak, ram le peng min saknak, biahmaiṭhi ah kan chim cang bantukin 1896 kum in 1948 kum kar i culio Hakha Subdivision Hakha pengpi cu a rak kau ngai. 1948 kum ah Matupi, 1965 kum ah Thantlang, Thlantlang ti a rak si nain Thantlang tiah 1980 kum ah thlen a si. Mah hna kha subdivision le township timi peng ah rak ṭhen ṭhan a si i atu tiang a hmun lan cang. Cu a kau ngaimi Hakha subdivision ahcun khuate lawngte hi khua 300 dengmang, khua 250 hrawnghrang an rak si rua. Cutluk a kaumi pengpi cu Halkha khua in Vuanthokpi, SDO, Sub-Divisional Officer pakhat, Treasury Officer pakhat, cazi pahnih pathum hrawnghrang, holhlettu pakhat lengah palik 20 in 30 hrawng nih uknak lei cu an rak kalpi dawhdang a si. Cu tikah khuasual ton, ngunkhuai peknak le Tilian le mei kanghnak lei zawt tlak tikah SDO le a hruaimi uknak lei rianṭuantu hna caah umkalnak le tawlrelnak lei a rak fawi lo. Khuate zong cu a rak tam tuk caah khuazei lei ti kha hmakhatte ah hliah zokzok, i cinken le i chingchiah zong a rak fawi lai lo. Cuti a si caah 1900 hrawnghrang ahhin Halkha i a ṭhumi Vuanthokpi SDO nih Halkha Subdivision chungah a ummi khuabawi vialte le lungfim upa vialte kha a rak pumh hna i anmah le an umnak cio hmun le ram tuanbia a rak hal dih hna. Mah hnu cun an umnak cio ram le peng, tlang hna kha a min a rak sak a rak pek dih hna. Cu hna cu Zotung peng, Senthang peng, Zophei peng, Lautu peng, Mara peng, Mi-e peng, Zokhua peng, Bual peng, Vailam tlang, Vanzang tlang, Zahnak tlang, Khualhring tlang hna hi an rak si. Hi Mirang vuanthokpi nih Halkha pengpi chung min a rak sakmi hi a ngaite ahcun uknak lei mit administrative perspective in min a rak pekmi an si i anmah Mirang hna uknak mit in zoh ahcun a rak ṭha tuk ko lai. Cu min peng le ram min sakmi chung kan zoh tikah hrin phunpi pakhat kha ṭhenhmal bantukin a hung can tik bel ahcun a ṭhatnak a um bantukin cu ṭhenhmalmi nih a va hnorsuanmi asiloah tefa hna chan ah a ping le pang in sullam i lak sual zong a cang khomi a si tiah ka ruah. Thantlang peng chung nitlaklei ah khuatlaknak AD 1400 hrawnghrang ah Halkha cu chaklei Lailun, Zotlang lei in khua an rak tlak i Phailen zawl, cu hnu ah Inncarlo timi Mualzung, cu hnu ah Bualkua tiin rak tlak a si. Culio khua a rak tlatu hna cu Khenglawt, Cinzah, Chamhnin, Thihlum, Zinhlawng, Hlawnching, Tiohlei le Hluansang tibantuk mi tlawmte an rak si. A u Ṭiohlei kha a nau Hluansang nih a thah hnu ah Chuncung khualu Zinghmuh tlanglet, Timit varal, Pialral Zolo taw, Theitang khangcarawn ah khin Hniarlawn pa nih khua a tlak i cu Hniarlawn pa khua cun Tinhlawng, Zingthoh, Zinhlawng phun nih Thantlang khua cu an rak tlak. An hnu in Mualhlun le Hlawnching nih an zulh hna. A hmasa bik ah Rawphai chak Hlawngzaang ah an rak um. Hlawngzaang cu Khuathang ah an i ṭhial. Khuathang ahcun ti a har tuk i Raciah va le Pawhterawn karlak ah an rak i ṭhial ṭhan. Cuka hmun zong ahcun ti a har ṭhiamṭhiam i voikhat ah tithan an i cuhnak ah Mualhlun nu le Tinhlawng nu an rak i that. Ti a fawi deuhnak cu an kawl lengmang i an rak hmuh hlei lo caah a hnu bik ah hika marvuinak thlantlang ah hin i ṭhial ko u sih tiah an ti i an rak i ṭhial. Cucaah cun an khua min cu Thlantlang tiah an rak ti. Thlantlang khua i an um hnu ah Siakhel, Bawmchuak, Thihlum, Vanngiang, Khiteng, Bualteng, Erhlawt, Rualhleng, Famcun le phundang nih an rak fuh hna. Hlan phun ahcun khuatlatu le tikhur huattu cu khuabawi an rak si tawn nain khuatla hmasa hna cu santlai lo an rak si caah Hlawnching pa cu bawi ah a rak cang. Laimi phun thawhkehnak le khuatlaknak. Cu Thantlang khua an rak tlak hlan ahhin Mar, Lusei pawl nih khua an rak tlak cang. Laimi phun cu Mar, Lusei phun an luh hnu ah Thantlang peng chungah a va lutmi an si. Mar, Lusei cu Falam peng Zongte tlang in Thantlang peng chungah an lut. Culio Mar khua lak i khua ngan bik hna cu Tlangkhua, Khualhring, Zongte le Vanzang, Mar miphun khua lawngte an si. Inn zaruk renglo cio an rak si an rak ti. Culio Mar khua hna cu Khualhring, Vanzang, Pautu, Zongte, Selawn, Rianhhlei, Lunkhua, Seipi, Bochung, Saihmun, Tlangphai, Tilum, Lawitlang, Palte, Laizawl, Conghoih, Tlangzawl, Bualte, Satawm, Khuapisip, Siallam, Lungbel, Khuathlir, Cawhte, Khuazim, Ngente, Bapi, Tlangkhua, khua 28 an rak si. Falam peng Zahau ram in Thantlang peng Khualhring tlang in Vanzang, Sopum le Thantlang tiang an rak i phah. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.